Felly, I gychwyn, fel chi'n newid clywed gyda'r stori a gyfer y gyfrol, mae'r stori sy'n cael ei ail adrodd. Peth y Fedd Cymru yn arbennig yn y fardaloedd wir cyfoi. A mae'r stori hyn yn stori am bobl, mae hefyd yn stori am cymunedau. A mae'r stori am y cymdeithas sy'n byw y gyfer. Ond fi'n beth ni'n gallu newid. Mae'r Llywodraeth Cymru i fod cyhoeddi papur gwyn yn y hydref pwynt deall ydy y dyddiad yma diwethaf. A beth mae Cymdeithas Iaith eisiau gweld yn y papur gwyn yma yn deddf eifo llawn. Byddai deddf eifo a batrwy Cymdeithas Iaith yn gosod hawl i gartref digonol yn ffeimol yn y gyfraith. Ni dyna'r trwys o garae yn hynny, ond sefydlu hawl cyfreithiol. Fel mae gen i hawl cyfreithiol i gofyn iechyd, fel y hawl cyfreithiol i aros, bod ni'n fwy hawl cyfreithiol i ffwion, i bobl cael tol a clor dros i ben, bod yn gath i aros yn ei cymunedau. Bydd yn hyn i bydd llawer o wasanaethau cyhoeddus yn gof yn gweithio ar fws i fatrys fel gyfw ac i sicrhau bod pobl yn gallu cael ffeti yn eu cymunedau. Dyna ni hefyd eisiau gweld cymunedau yn cael eu bygysol. Dyna ni eisiau gweld cymunedau yn cael eu galluogi a eu hanog i godi y fath o dau sy'n angen ar y bobl yn y cymuned yna trwy fetrau cymunedol. Dyna ni eisiau gweld cymunedau yn gallu cefnogi asedau yma cymunedol fel yma ysgolion sy'n asofefnu fel siopau, tyfartau o hoff seilwedd cymunedol sy'n gwneud y cymuned a sy'n gwneud pobl eisiau aros a sy'n adeiladu y cymdeithas yna. Ac yma un o yma cabau yn y defaid o ydy fawr iawn o weld yma y cael sy'n gwych yn y comisiwn ydy gwir asesiad o'r angen ffeiol am troi ar lefel yn y cymunedol a chrefol ac ati. Mae hynny rhywbeth wedi bod yn galw'n dan y fe, ys gyfaint o amser, mae bob ffordd bod yn bob glir yn y comisiwn yn glir a rifel efo eraill fydd yn y ffragol yn y hyn dan i'n galw'n dan y fe. Na bod y comisiwn wedi adrodd, mae'n gofyn i Llywodraeth Cymru bod gwneswyd mae'n wodrach yn ei bywyd gyda ni i weithredu fath y pethau yna ac hefyd y pethau dyna ti fwyd yn ei defeifo. Mae hyn dyna ti fwyd yn ei defeifo yn cymau sy'n gwefol, cymau y gethyd i derbyn amdano nhw a cymau fy mynd ei gymaint o wahaniaeth i'n cymdeithas. Ni angen datrys ffwrdd yma gyfnod tai yn ei cymunedau, yn arbennig yn cymunedau gwledig mi'r cymau i angen datrys yma o gyfwng ein cymunedau a i angen sefydlu bod tai yn gartrefi yn hytrach na gasod castacol yma i'w prynu a gwerthu yma ar droen pobl lleol ac ar droen ein cymunedau. O ran gwaith y Comisiwn, gadewch chi fod yn gwbl glir mae iaith genedlaethol ydy'r iaith Gymraeg. A mae hyn yn gwbl greiddiol i waith y Comisiwn. Priod iaith y genedl hon yn cael ei siarad o fôn i fynwy ac y deulu gwir mewn arfer i lledydd fel Cresoswa Cresoffi. Ewn i ddim yn fawr hynny ar y tro. Mae hyn iaith genedlaethol yn wir ysir y gair. Felly mae rhaid i bopeth da ni'n neud o ran y Gymraeg i chadw hyn iaith genedlaethol. Felly, tynnu'r Comisiwn ddim yn trafod y pethau hynny. Mae'n bwysig delio hefyd nhw ac yn ymwneud hefyd nhw mewn gwirionedd mewn un ffordd trwy Gymru gyfa. Felly, da ni sôn yn beth yn megis statws y Gymraeg, hawliau Gymraeg, y hawl i addysg Gymraeg. Beth yma yn bythynol i bob un o ddinasyddion Cymru ac am y rheswm yna, mae'n bwysig bod nhw'n cael eu gweithredu yn genedlaethol. Mae hynny'n greiddiol i waith y Comisiwn. Mae'r Gymraeg nid yn unig yn iaith genedlaethol wrth gwrs, mae hi hefyd yn iaith gymunedol.
ac mae cymunedau yn bodoli mewn lleoedd milltuol iawn o fi mewn i gyriogaeth Cymru. Beth mae Comisiwn ni argymell ydy dynodi ardaloedd o obyddycad i thyfod dwysedd uwch yn Cymru. Nid y mwyn amrywio polisiau yn digon rhyfedd o ran y Gymraeg ei hun, de? Okay? Nes i ddim yn un y status y Gymraeg, ond yr ffactorau cymdeithasol sy'n dylanwadu y Gymraeg ar lawr y gwlad. Tai, yr economi, ailgartrefi, cynllunio gwlad y thre, cynllunio cymunedol. Rhyw radd hefyd gosod targedau uchelgeisiol yn y byd addysg. Y pethau da ni'n gwybod sydd yn effeithio ar y Gymraeg o lawr y gwlad mewn cymunedau Gymraeg. A dyn ni'n argyhoeddedig y gallwn ni wneud hyn o fi mewn i gyd-destun cadw'r Gymraeg yn iaith genedlaethol. Sut byddwn ni'n gwneud hynny, da ni'n meddwl y dylid dynodi y dalaid yma yn 1.5. Yn y lle cyntaf, oes mae'r Comisiwn yn dweud dylsefod yn y trochni statudol. Pan fod angen trochni statudol, wel beth fydd yn digwydd yr enghraifft pe bai eithafwyr adain fe yn cipio Greu ar un o'r cynghor y sir yn sef enfro yn sef un fydd yn fydd yna. Mae yna leon cadarn a rhesymol pan fysa angen trochwy statudol i sicrhau fe'n gwerthu ddim yn gallu digwydd. Mae'r Comisiwn yn dweud dylsa'r trochwy statudol yn sefiedig fe cyfrifiad yn 2021 mewn cymuned meithiol cael ei adael i Llywodraeth Cymru i benderfynu. Ond dyn ni'n dweud mae'r rhagdybiaeth yw y dylsu wedi bod yn meig yn y cant. Mae'r cymunedau sydd gyda 40% a mwy yn siarad Cymraeg yn sy'n ei bod yn debyg i'w gilydd, ddim yn unig yn ieithyddol, ond hefyd yn socio-economaidd. Mae hyn yn golygu, wrth gwrs, bod chi'n gallu cael sylfaen i bolisi cyhoeddus, call a symbolgol. Ond, ac mae hyn yn bwysig, dwi ddim yn credu bod dynodiad statudol cenedlaethol ohoni hi yn ddigon. Achos mi wedi gynnych chi bob tro mewn sefyllfa o'r fath, cymunedau ffinio, cymunedau sy'n teimlo bod nhw wedi cael eu cael allan o bosib o'r dymodiad statudol hynny. Mi wedi gynnych chi ardaloedd sydd yn disgyn o dan y trochwy o ychydig bwyntiau camera. Mi gynnych chi ambell i dre sydd wedi cael eu hoffi, mi gynnych chi enclaves. Allwn ni ddim yn caniatau hyn, byddwn ni ddim yn dymuno caniatau hyn. Felly, yr ail ffordd o ddynodi ardaloedd y bydd y cael ei ffordd bwysig uwch fydda trwy ddisgresiwn awdurdodau lleol. So mi fydda gan awdurdodau lleol yr hawl i ddynodi cymunedau penodol yn ardaloedd o awyddau cael ei ffordd bwysig uwch gyda camau polisi gyhoeddus sy'n dilyn hynny hyd yn oed os ydyn nhw'n o dan y trochwy cenedlaethol statudol. So argymhellol, yn gyntaf, dylse Llywodraeth Cymru sicrhau o'r cymhlawia a themfed yr asesiad o farchnadau leol cynnwys meini prawf sydd yn ymwneud â'r Gymraeg. Yna argymhelliad cyntaf. Ar ail argymhelliad, dyna awdur y lleol sicrhau o'r pob cynllun sydd yn y prospectus tai cymdeithasol y cynnwys tystiol o'r blan hanion tai lleol. Cynni bod y cymdeithas wedi bod yn weithgraff tebyg a hyd y blynyddoedd. Dyna cyfnod asesiad cymunedol o'r anghenion am dai a hynny o 5 mlynedd fesur ardal. Dyna proses cael ei harbain gan ochwyniswyr tai gwledig. Argymhelliad 27, so argymhelliad nesaf, dyna argymhelliad 27, yn ddim argymhellion. Dylse Llywodraeth Cymru sicrhau cyflygrwydd yn y fformula grant tai cymdeithasol ynghyd ag yn unrhyw grant perthnasol arall a mwy hwyluso datblygiadau a rhaid bechan mewn ardaloedd gwledig o fewn ardaloedd o wedi cael ei gael o bwysig uwch. Dylid sicrhau trwy hyn bod tai yn ffofiadwy i datblygu gan gadw o fewn modelau hwyr sy'n o'r Llywodraeth Cymru. Beth mae hynny i feddwl, da ni'n cael lot o threion yn ôl i ddyfnus ond yn sylw yn y deud wir. Pan da ni'n gweld datblygiadau yn hefyd gwlad y pentrefydd yn dweud bod y datblygiadau yn rhy fywyr yn de. Ac un o'r rhesymau pan bod y sefyllfa yn godi ydy y mwy datblygu ar y tai o'n ffofiadwy datblygwyr mae'n gwybod y bod o faint neilltuol. Dyn ni'n argymell newid y fformyn y grant y mwy hwyluso er enghraifft codi datblygu ar wedyn ni o 5 o'r dan, neu 10 o'r dan mewn pensiwn neilltuol yn hytrach na bod ni'n cael 20 o'r dan neu 30 o'r dan a hoff anghydfod sydd yn gallu dilyn y sgil hynny weithio. Yr argymhelliad nesaf, gwneud y cynllun tai cymuned y Gymraeg yn barhawl.
Wedyn, o'r gymhelliad yn un o'r cynllun peimod yn wyfor, sefydol sy'n ystyried yn llawn effaith ar y Gymraeg. Wedyn, da ni'n dod at erthigol y cyfrifiad erthigol 4, mae angen cael ei fonetro, mae dod nôl at erthigol 4 a ddiwedd y sgwrs yna. Wedyn, o'r gymhelliad nesaf, dylsa'r Llywodraeth Cymru sylweddu cronfa benthygiadau penodol, sy'n cynnig benthygiadau ffordd isel neu equity mewn cynlluniau a mwyn cynnwthwyo mentre cymunedol i brynu tir neu eiddo yn hyd a datblygu tai dan arweiniad y gymuned. Felly mae'r Comisiwn yn gwneud argymhelliad a fydd gobeithio neu a fydda gobeithio yn hwyluso cael mwy o datblygiadau tai o dan arweiniad y gymuned. Dyla awdod y lleol wedi gwneud gwell stoc, neu gwell defnydd o stoc dau ac eifod gwag, da ni'n dweud wedyn. A wedyn da ni'n dod i faes cytundebau adran plant y chwedd mewn perthynas a'r Cymraeg. Da ni'n meddwl i gwneud craffu ar hyn o ran beth yn union yw perthynas y Cymraeg ac amodau ynghylch cymdeithasol mewn ynghylch tai cymdeithasol. Da ni ddim yn gwneud argymhellion yn hunan, oherwydd mae hwn yn bwnc cyfreithiol dyrus. Mi fysa rhaid unrhyw gynigion i fynd hefyd ddeddwriaeth cydrafoldeb yr enghraifft, ac yn sicr, fydda dim modd fydd yn peri anfantais i siaradwyr neu bobl leo sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. Mi'n credu bod angen rhywfaint o waith fan hyn. So mae'r Comisiwn yn nodi hynny fod gwaith lle mae angen gwneud gwaith o bosib, a wedyn argymhellid ola, sydd yn cael eu codi'n gyson, achos dwi'n cofio hyn yn codi'n gyson pan o'n i y cymryd port y salon, sef y ffaith bod ni'n anodd iawn cael mor geisi. Pan ydych chi'n cael tai hefo cyfyngiadau arnyn nhw, mae'n anodd iawn cael mor geisi. Ac o gymlyniad i hynny, mi all pobl leol bod, yn aml iawn, dyn nhw ddim isio cytundebau plant y chwech yn eu tai, a mi bod ni'n creu trafferthion ymarferol o'r fath, a felly mae gennym ni argymhelliad i'r Llywodraeth yn ddyn ar trafod hefo darparwyr o geisi i fynd i'n afael y hyn ac yn dweud y dylai'r Llywodraeth actually cyhoeddi manylion yn ddyn y hyn, mesur y cyhoeddi manylion yn ddyn yn atal yma. Nawr, wnes i ddod o'n atethu'r o'r pedwar jyst yn mwy munud pobl a wedyn byddai'n cloi sgwrs yn sydyn. Dos dim ymheiaeth gen ni, mae erthigol 4 yw o bosib y ymyrraeth wir radical yn y maes tai yn Lleidydd Prydain yn ystod y degawdau diwethaf. Ac nid bychan buddugoliaeth o'r fath, a dwi'n meddwl y dylsa chi o'r cymdeithas ac ymgyrchwyr eraill fod yn ymfalchio yn eich llwyddiant. Mae yn radical oherwydd mae hi yn y stocdai bresennol, yn gosod cyfyngiadau o ran gwerthu eiddo mewn rhai amodau neilltuol. Peth yn eraill ni'n rhywun trafod cerdyn nhw'n enwedd mewn stoc tai newydd yn hyn yn cael ei wneud, sy'n matyn ar yn y stocdai bresennol. Gan ei bod hi'n radical, dwi'n ei ddim wedi digwydd o blaen. Felly, mi fydd angen neud dau beth. Y peth cyntaf ydy mae angen cefnogi polisi. Okay? Mae'r cynnwyr Gwynedd wedi gwneud y penderfyniad iawn, angen cefnogi hynny. Ond yn yr un pryd, mae angen monitro beth sydd wedi digwydd. Dydyn ni ddim wedi gwneud hyn ymlaen. Mi fydd effaith y monitro yna, effaith y gweld beth sy'n digwydd yr anodd o'r 4, ei effaith ar y farchnad 2. Pwy sydd yn cael bydd o'r effaith o'r 4? Byddwn ni'n gweld byddwn ni'n gweld pobl ifanc leol yn prynu tai yma, neu ydy o'n bosib yn amgylch i'n gylchu ac byddwn ni'n gweld falle pobl yn ymddeol yn rhai o'r tai yma. A os ydyn ni'n cael beth byddwn ni'n rhadybio, sef bod yna cyfuniad o lai beth yn digwydd, beth yn union fydd y balans, da ni'n really angen cael gwybod hyn. Nawr, fy marn i o ran rhywbeth mae gymdeithas yn cyfeirio at i'n amlwg, sef rheolaeth gymunedol o farchnad 2, dwi'n credu yw bod y wybodaeth yma o ran erthigol 4 yn mynd i fod yn hanfodol i'r trafodaeth hyn. Okay, so dyna sut mae'r Comisiwn wedi bod yn meddwl. O bosib bydda yna her cyfreithio i erthigol 4, fydden ni'n synnu pynabain y her cyfreithio.
yn amlwg mi fydd rhaid eich cyfreithiol yna cael ei ennill yn be. Ond felly dyw y Comisiwn ddim yn cael drws o gwbl ar y syniad o rheolaeth gymunedol ar y fachna 2, ond ydych chi'n gallu gweld o narratif y testyn, os ydych chi'n darllen y benod o ran ei narratif, bod ni'n rhaid amlwg bod ni'n meddwl bod angen i ni weithredu erthgol pedwar, gweld beth sy'n digwydd, ennill y heb cyfreithiol, monitro peth, a wedyn bydd y dystiolaeth wedi gofyn i symud ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ar ran Trud Cymru a glymblaid cefnogi'r bil sy'n glymblaid rhwng Trud Cymru tai y pawb ac wrth gwrs y sefydliad siocledydd tai i Cymru. Ers 2019 mae glymblaid yma sy'n cynnwys ni wedi bod yn ymgyrchu dros y hawl i dau digonol a dwi'n anghyfeithio yna fynedd adequate housing. Achos dwi'n digonol ddim hynna'n esboniadwy yn Gymraeg, dwi'n dweud. Achos dwi'n credu sonia Steve yna, bod rhaid i ni stopio meddwl am dan a chartrefi fel asedau economaidd. Mae'n rhaid i ni ddechrau meddwl am dan a chartrefi fel hawl sylfaenol dynol i bobl i fyw yn fyw. Ni'n gweld mewn mwy o bwysais yn wleidyddol ar dan. I ni'n gwybod pam i chi'n ymgyrchu a stefyn drws mae pawb yn sôn yma am iechyd ac addysg. A dwi'n dwi'n llawer o bwysas yn cael ei roi ar dan. Ond wrth gwrs mae tai da, tai diogel, tai fforddiadwy yn sail i bethau fel iechyd ac addysg a iechyd meddwl ac yn y blaen. Achos i'n un credu chi'n bod eisiau strategaeth hir dymor yn ni er mwyn bawb gael hawl i gartre sy'n ddiogel, sydd yn addas at i anhenion fel teuluoedd ac wrth gwrs sydd yn fforddiadwy. I ni am byw drwy ar gyflwyn tai fan hyn yn hynny, felly byddwch chi'n tro nhw yn gyflym at yr gyflwyn tai yn enwedig mewn ardaloedd anfodd dirol ac wrth gwrs ardaloedd gwledig hefyd. I ni'n gwybod ers y cyfnod clo bod pobl wedi symud i fewn i'r ardaloedd yna. A hynny yw hefyd bod nhw'n gallu bod y symudolaeth yna yn gallu digwydd o ran lle mae pobl yn gweithio, bod y cyblygrwydd mae gyda nhw i fewn lle bynnag maen nhw eisiau. A ni'n gwybod hefyd yn ystod y cyfnod clo bod llawer iawn o bobl wedi prynu ail gartrefi ac ail y dau. A ni wedi gweld yn yr ardaloedd yma y gystadleuaeth ffyrnig yma o ran prisiau tai. A'r effaith wedyn mae'r rhanfudol wedi cael ar y gymuned leol o ran ysgolion, o ran cymdeithasau ac wrth gwrs ar ran yr iaith Gymraeg. Ond gadewch ni droi nôl at y tai cymdeithasol yma. Y broblem sydd yn ni, ers i Thatcher ddod a cael ni brynu fewn ym 1981, i ni wedi colli 138 o filoedd o dau cyngor yng Nghymru. A beth sydd wedi dod yn ei lle nhw? Fawr ddim. Felly mae rhaid i ni gael y tai cymdeithasol. A beth sy'n digwydd o ganlyniad, mae mwy a mwy o bobl yn ddibynnol ar rhentu'n greiddet. Ac mae'r prisiau rhent yng Nghymru wedi cynnyddu yn uwch nag yn unrhyw le arall yn y Deyrnas Unedig. Tan mis Gwefrol, oedd y Llynden ar y blaen i ni, ond i ni wedi gofyn gweddyd Llynden o ran costau rhent misio. Pam i chi'n ystyried nawr, bod pris cyfartaledd rhentu yng Nghymru yn 759 mis, ond bod y lwfans tai lleol yn 340. Sio'n dod wyneb y ddeiar, mae bobl yn gallu ffeindio'r arian ychwanegol yna. A dyna'r broblem gyda'r holl ewyllus sydd yn y byd. Mae ganddo ni, chymod, yn ddeddf rhentu cartrefi yma yng Nghymru, mae tai wrth gwrs wedi cael ei fatganoli. Ond tra bod y pwrs arian cyhoeddus yn cael ei ddal yn Alan San Steffan, hynny yw mae'n dwylo ni braidd wedi clymu tu ôl yn cefnau ni. I ni'n gwybod hefyd, chymod, felly yr ardaloedd yma lle mae prisiau tai wedi codi, lle mae prisiau rent wedi codi, hynny yw, mae yna ddwysedd uchel yn aml iawn o ddiffyg cyflogaeth a clodi yn yr ardaloedd yma hefyd. Felly mae hynna yn gwthio'r tai yma ymhellach oddi wrth fforddiadwyedd. Nawr te,
Mae dyn ni lywodraeth newydd sgol yn y Senedd yn Caerdydd. Mae dyn ni lywodraeth newydd. Ond nid yw'n hen bryd i ni ffind i'r afel a'r papur gwyn yma, fel bod ni'n gallu gwthio hwnna yn hymwneud yn rwymiad, ac yna byddan nhw wedi ni rwymio yn ddeddwriaethol ac yn gyfreithio i ymateb i'r heriau mawr sydd yn ymwneud ni. Felly, odyn i ni yn byw drwy'r gyfrwng taith yn enw'n Nghymru, ac i ni hefyd yn mynebu heriau mawr o ran yr iaith Gymraeg. A mae angen yn fwy nag erioed i bawb i gydweithio ar hyn, i gydweithio yn traws bylcion ar yr argyfwng taith yma, i sicrhau bod gan bawb yng Nghymru gartre da, cartre diogel, cartre fforddiadwy, a bod hynny yn sail i les a ffyniant unigolion ac wrth gwrs yn cymunedau. Diolch yn fawr.